Kàngpè Yesu nø màyv́ngshì we Gvray Gvsvng ang mvshv́m mvdø̀ng í nø vmv́nshaq pv̀n í dv́ngte taqkèní vlat vl yv́ngà we íe. Kadø íe wani vl we í dv́ngte nø ang vdùng taqkèní mv́n yv́ngà we íe. Muqlàng tvlvp ø vl we í dv́ngte gø, rvgaq tø̀m taq vl we í dv́ngte gø, yv́ngshì pv̀n gø mvyv́ngshì pv̀n ínìgø ang dvpvt ni mv́n yv́ngà we íe. Kadø íe wani Gvray Gvsvng ang kø̀m we, gøm we í dv́ngte nø Kristu vdòng taq vl dvzv́l shvrúnge wa we mungkà Kolose lèga 1 tut 15 ciq kèní 20 tut yv́ng, 20 ciq yv́ng dini rø du we jùm lèga 1 tut kaq nøngmaq dvdvmshì we tvrà íe. Gvrayí vkàngpèí yarvgaq tø̀m yv́ng vl we shvngbe kaq vsvng nvng vl we rvgaq tø̀m yv́ng gø muqlàng tvlvp yv́ng vl we shvngbe kaq mv́n yv́ngà rvtø̀ taq Gvray nø angó bø̀ng taqkèní wa mv́n yv́ngà we mv-í nø Yesu taqkèní mv́n yv́ngà íe wa mekaq nøngmaq dvdvmshì we rvt nø vkàngpè Yesu nø Gvray nvng tiqdø nvmlat taqkèní vl pè Gvray íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshìe. Nvmlat taqkèní Gvray nvng vkàngpè nvng tiqdø vl we Gvray í rvt nø ang nø nøngmaq vnèí yv́ng mvlúnshì we Gvray ó mvshv́m mvdø̀ng gø Yesu Kristu mv̀ng íe wa mekaq nøngmaq shá lúnshì we dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gvray ó shóngnøt, Gvray ó mvrézaqnøt, Gvray vkàngpè ó vnvp we cǿngnøt rv́lnøt rì kaq nøngmaq yv́ng we rvtø̀ taq vkàngpè Yesu yv́ng kø̀mcøp we tvrà vl dø tiqdvchá Gvrayí mv́nò we dvrèrì, rvgaq dvrèrì, muqlàng tvlvp yv́ng vl we dvrèrì shvngbe kaq yv́ngò rvtø̀ taqkèní gø Gvray ó cǿngnøt rv́lnøt mvrézaqnøt nvng Gvray ó shóngnøt kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gvray nø nøngmaq nvng tiqdø v̄le wa mekaq yarvgaq yv́ng Gvrayí mv́nò dvrèrì, zìgūngrì, shǿngtø̀ngrì shvngbe kaq yv́ngò taqkèní gø shá lúnshì we tvrà íe. Vní ciq yv́ng nø Gvrayí wedø dvrèrì rvgaq tø̀m yv́ng vl pv̀n angpv́npv̀n yv́ng lúnshì we mvyv́ng lúnshì we shvngbe mv́nò rvtø̀ taq kagǿ dvpvt mv́nò yv̀ng í ma wa nø vkàngpè ang Gvray dvpvt mv́n yv̀ngà we íe wa mekaq shá lúnshìe. Wervt nø nøngmaq vsvng rì nø ya Gvrayí mv́nò we dvrèrì rvgaq tø̀m yv́ng yv́ng lúnshì mvyv́ng lúnshì we shvngbe kaq nøngmaq dvpvt vdè dvpvt wa nø wedø dvdvmò nø vdèí shúngshì dø wedø gvyaqò dø wa mvdà wa mekaq dvdvm lúnshìe. Kadvgvp ínìgø Gvrayí mv́nò we tvrà rì ya dvrèrì shvngbe nø lv́ngdø̀m ø Gvray dvgùng shvgōnlv́m dvpvt, Gvray dvpvt, vkàngpè dvpvt nøngmaq vsvng kaq gø dvrè kaq gø shvngbe kaq mv́n yv̀ngà we íe. Wervt nø Gvrayí nøngmaq kaq èzíshà we bv̀nlì nø kapà í ma wa nø vkàngpè angí mv́nò we ya dvrèrì kaq vcùnglv́m dvpvt shóngnøt taqkèní mvrézaqnøt kèní yv́nglv́m dvpvt íe. Gagwelv́m dvpvt mv̀ng íe. Kadvgvp ínìgø vpø̄lv́m dvpvt íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshìe. Pawalv́m wani nø vsvng rì nø Gvrayí mv́nò wa mekaq màdvdvmò. Ya dvrèrì yv́ng lúnshì mvyv́ng lúnshì shvngbe nø Yesu dvpvt vkàngpè Gvray dvpvt íe wa mekaq màdvdvmò rvtø̀ taq vdè dvpvt wa cúnshì nø vdè dvpvt wa lángò nø rvgaq dvrèrì kaq gvyaqò dø wedø cúnshì we tvrà rì gø gvzà vl mekaq nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervt nø nøngmaq Rvwàng cèrì ínìgø ya nøngmaq Budao mung rvgaq tø̀m yv́ng Gvrayí èmv́nò tvrà rì shvngbe kaq kadvgvp ínìgø vnvp wedø nøngmaq Gvray ó shóngnøt mvrézaqnøt kèní yv́ng ràe, vcùng ràe. Wemekaq nøngmaq gvyaqò dø walv́m tvrà màvl wa mekaq dvdvm lúnshìe. Zìgùng lap yv́ng vl we shǿngtø̀ngrì zìgòngrì kaq gø nøngmaq kadvgvp ínìgø vpǿ ràe, shóngnøt taqkèní yv́ng ràe. Wedø í we tvrà taqkèní Gvrayí mv́nò tvrà kaq nøngmaq vpǿe. Nøt vrø̀m taqkèní shóngshì wani nø nøngmaq gø Gvray dvgùng shvgō nò, Gvrayí mv́n yv̀ng ya dvrèrì gø Gvray dvgùng kaq shvgōn lú nò rì íe wa mekaq dvdvm lúnshìe. Shvngbe nø Gvray dvpvt mv́n yv̀ngà we íe. Nøngmaq shúngshì dø vdè, nøngmaq shúngshì dø gvyaqshì dø walv́m dvpvt Gvrayí mv́nò mì. Wervt nø nøngmaq nø Gvray dvpvt Yesu bø̀ng vdùng taqkèní mv́n yv̀ngà we í rvt nø dvrèrì shvngbe kaq gø nøngmaq nø vpǿlv́m tvrà, yv́nglv́m tvrà nøngmaq yv́ng dawun v̄le wa mekaq yamukà taqkèní dvdvm lúnshà íe. Shvngbe kaq oqà.